Domine, labia mea aperies. Christus natus est nobis, venite, adoremus. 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 A solus ortus cardine. Beatus auctor saeculi, servile corpus induit. Super Sion potestas. Lectio libri Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Egredietur virga de stirpe Iesse, et flos de radice eius ascendet, et requiescet super eum spiritus Domini, spiritus sapientiae et intellectus, spiritus consilii et fortitudinis, spiritus scientiae et timoris Domini. Et deliciae eius in timore Domini. Non secundum visionum oculorum iudicabit, neque secundum auditum aurium decernet, sed iudicabit in iustitia pauperes et decernet in aequitate pro mansuetis terrae, et percutiet terram virga oris sui, et spiritu labiorum suorum interficiet impium. Et erit iustitia cingulum lumborum eius, et fides cinctorium renum eius. Habitabit lupus cum agno, et pardus cum hedua cubabit, vitulus et leo simul saginabuntur, et puer parvulus minabit eos. Vitula et ursus pascentur, simul cubabunt catuli eorum, et leo sicut bos cometet paleas. Et ludet infans ab ubere super foramine aspidis, et in cavernam reguli, qui ablactatus fuerit, manum suam mittet. Non nocebunt et non occident in universo monte sancto meo, quia plena erit terra scientia Domini, sicut aquae mare operiunt. In die illa radix Iesse stat insignium populorum, ipsam gentes requirent, et erit sedes eius gloriosa. Ex sermonibus Sancti Leonis Magni Papae. Salvator noster, dilectissimi, hodie natus est, gaudeamus. Neque enim locum fas est esse tristitiae, ubi natalis est vitae, quae consumpto mortalitatis timore nobis ingerit de promissa aeternitate laetitia. Nemo ab huius alacritatis participationis secernitur, una cunctis laetitiae communis est ratio, quia Dominus noster, peccati mortisque destructor, sicut nullum area liberum repperit, ita liberandis omnibus venit. Exultet Sanctus, quia propinquat ad palmam, gaudeat peccator, quia invitatur ad veniam, animetur gentilis, quia vocatur ad vitam. Dei namque Filius, secundum plenitudinem temporis, quam divini consilii inscrutabilis altitudo disposuit, reconciliandam auctoris unarum generis assumpsit humani, ut inventor mortis diabolos, per ipsam quam vicerat, vinceretur. Ab exultantibus ergo angelis, nascenti Domino gloria in excelsis Deo canitur, et pax in terra bona voluntatis omnibus nuntiatur. Vident enim caelestem Ierusalem ex omnibus mundi gentibus fabricari, de quo inenarrabile divinae pietatis opere quantum laetare debet humilitas hominum, cum tantum gaudeat sublimitas angelorum. Agamus ergo, dilectissimi, gratias Deo Patri per Filium eius, in Spiritu Sancto, qui propter multam caritatem suam qua dilexit nos, misertus est nostri, et cum eximus mortui peccatis, convivificavit nos Christo, ut essemus in ipso nova creatura novumque figmentum. Deponamus ergo veterem hominem cum actibus suis, et adepti participationem generationis Christi carnis renuntiemus operibus. Aneo Geo Christiane, dignitatem tuam, et divini consors factus naturae, nulli in vetere vilitatem degeneri conversatione ridere. Memento cuius capitis et cuius corporis sis membrum. Reminiscere quia erutus de potestate tenebrarum translatus es in Dei lumen et regnum. Per baptismatis sacramentum Spiritu Sancto factus es templum. Nulli tantum habitatorem pravis de te actibus effugare, et diaboli te iterum subicere servituti, quia pretium tuum sanguis est Christi. Octavo Kalendas Ianuarii, luna 13. In numeris transactis saeculis a creatione mundi, quando in principio Deus creavit caelum et terram, et hominem formavit ad imaginem suam. Per multis etiam saeculis, ex quo post diluvium Altissimus in nubibus arcum posuerat, sine eum foederis et pacis, a migratione Abrae, patris nostri in fide, de Ur Chaldaeorum, saeculo 21, ab egressu populi Israel de Aegypto, Moyse duce, saeculo 13. Ab unctione Davidi in regem, anno circiter 1000, hebdomada 65, iuxta Danielis prophetiam, Olympiade 194, ab urbe condita, anno 752, anno imperii Caesaris Octaviani Augusti, 42, toto orbe in pace composito, Iesus Christus, aeternus Deus aeternique Patris Filius, mundum volens adventu suo piissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem decursis mensibus. Anatherae. Miserere Pater Aeaculi, ولكم أيها الإخوة، لأني خطئت كثيرا بالفكر والقول والفعل والإهمال، خطيئتي عظيمة، خطيئتي عظيمة، خطيئتي عظيمة جدا. لذلك أطلب من القديسة مريم الدائمة البتولية، وإلى جميع الملائكة والقديسين، وإليكم أيها الإخوة، أن تصلوا من أجلي إلى الرب إلهنا. رحمنا الله القدير وغفر لنا زلاتنا وبلغنا الحياة الأبدية. آمين. Kyrie eleison. يا رب، يا رب ارحم، يا رب ارحم. Christe eleison. أيها المسيح ارحم، أيها المسيح ارحم. Kyrie eleison, Kyrie eleison. in sacratissima noctem veri luminis fecisti illustratione eclarescere, da quaesumus, ut cuius in terra mysteria lucis agnovimus, eius quoque gaudius perfruamur in caelo, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. قراءة من سفر أشعياء النبي. الشعب السائر في الظلمة أبصر نورا عظيما، والمقيمون في بقعة الظلام أشرق عليهم النور. كثرت لها الأمم ووفرت لها الفرائض، يفرحون أمامك كالفرح في الحصاد، كابتهاج الذين يتقاسمون الغنيمة. لأن نير ثقلها وعصا كتفها وقضيب مسخرها قد كسرتها كما في يوم مديان. لأنه قد ولد لنا ولد وأعطي لنا ابن، فصارت الرياسة على كتفه، ودعي اسمه عجيبا مشيرا، إلها جبارا، أبا الأبد، رئيس السلام. لنمو الرياسة وللسلام لا انقضاء له، على عرش داود ومملكته، ليقرها ويوطدها بالحق والبر من الآن وللأبد. غيرة رب القوات تصنع هذا. Verbum Domini. Hodie natus est nobis Salvator, qui est Christus Dominus. Cantate Domino canticum novum, cantate Domino omnis terra, cantate Domino, benedicite nomini eius. Annuntiate de die in diem salutare eius, annuntiate inter gentes gloriam eius, in omnibus populis mirabilia eius. Hodie natus est nobis Salvator, qui est Christus Dominus. Laetentur caeli et exultet terra, sonet mari et plenitudo eius, gaudebunt campi et omnia quae in eis sunt, tunc exultabunt omnia ligna silvarum. Hodie datus est nobis Salvator, qui est Christus Dominus. Affacie, Domini, quia venit, quoniam venit iudicare terram, iudicabit orbem terrae in iustitia, et populos in veritate sua. Hodie datus est nobis Salvator, qui est Christus Dominus. A reading from the letter of St. Paul to Titus. Brothers, the grace of God has appeared, saving all and training us to reject godless ways and worldly desires, and to live temperately, justly, and devoutly in this age, as we await the blessed hope, the appearance of the glory of the great God and of our Savior Jesus Christ, who gave himself for us to deliver us from all lawlessness and to cleanse for himself a people as his own, eager to do what is good. Verbum Domini. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Factum est autem in diebus illis, exit edictum a Caesare Augusto, ut discriberetur universus orbis. Haec discriptio prima facta est praesidi Syriae Quirino. Et ibant omnes ut profiterentur, singuli in suam civitatem. Ascendit autem et Ioseph a Galilaea de civitate Nazaret in Iudaeam in civitatem David, quae vocatur Bethlehem, eo quod esset de domo et familia David, ut profiteretur cum Maria, dispensata sibi uxore praeniante. Factum est autem, cum essent ibi impleti sundis, ut pareret. Et peperit filium suum primogenitum, et pannis eum involvit, et reclinavit eum in praesepio, quia non erant eius luctus in deversorio. Et pastores erant in regione eadam vigilantes et custodiantes vigilias noctis supra gregem suum. Et angelus Domini statit iuxta illos, et claritas Domini circumfulsit illos, et timuerunt timore magno. Et dixit illis angelus: Nolite timere, ecce enim evangelizo vobis gaudium magnum, quod erit omni populo. Quia natus est vobis hodie Salvator, qui est Christus Dominus, in civitatem David. Et hoc vobis signum: inveniantis infantem pannis involutum et positum in praesepio. Et subito facta est cum angelo multitudo militiae caelestis laudentium Deum et dicentium: Gloria in altissimis Deo, et super terram pax, in omnibus bonae voluntatis. Verbum Domini. Dear brothers and sisters, the Lord give you peace. I greet first of all Mr. Ramzi Khoury, representative of the President of State of Palestine, Abu Mazen, who cannot be present today with us, and also his delegation, his friends. I see also the mayors of Assisi and Greccio that arrived just this evening and leave tonight. They came just to be with us today. I greet especially His Eminence Cardinal Konrad Krajewski, who is the envoy sent intentionally by Pope Francis to be present among us. And through him, Your Eminence, we want to greet Pope Francis and then thank him for his closeness to our church, to our land, especially to our people in Gaza. He's calling almost every day. So thank you, Your Eminence, for your presence, very discreet but very effective, and you bring among us the presence of His Holiness. I greet also the diplomats and present here all, and through them also their respective government. Also through them we receive a lot of solidarity from the government. Just today, through the efforts of the King Abdullah and Jordan, we have been able to deliver some supply to our community in Gaza. Thank you. Also, few hours ago, President Macron called to express solidarity, so many, many others. Thank you to all, and of course, I greet all my dioceses. I greet all the world, of course, but first of all, my church, all dioceses spread in Cyprus, in Israel, in Jordan, and of course here in Palestine, especially in Gaza, of course. Thank you for all what we are doing and for your also solidarity and unity in our community. And entering into the Basilica during the Mass, for the Mass, I saw a lot of faces that I know very well. So I see here a lot of members of our community from Bethlehem, and not only from Bethlehem. Thank you for being here, and Merry Christmas, of course, to all of you. I finish with the greetings. I want to start, you know, what is accompanying me since last week is a sentence of the Gospel that we just heard. It was in beautiful Latin, but we have the translation. Because there was no room for them. There was no room for them. This is a sentence of the Gospel that accompanied me in the last weeks. As it was for Mary and Joseph, so it seems for us today that there is no room for Christmas. For too many days we have all been caught up in the sad and painful feelings that there is no room this year for the joy and peace that angels announced to the shepherds of Bethlehem in this holy night not far from here. At this moment, our thoughts cannot be far from those who have lost everything in this war, including their closest loved ones, and who are now displaced, alone, and paralyzed by their grief. My thoughts go without distinction to all who are affected by this war in Palestine and Israel and in the whole region. I'm especially close to those who are in mourning and weeping and waiting for a concrete gesture of closeness and care. I know that you have the text. I don't read everything because it's too long. If you want to sleep, you can read later on. My thoughts go to Gaza and its 2 million inhabitants. Truly, the words, "There was no room for them," describe very well their situation, which is known to all. No place or home is safe for anyone. Thousands of people have been deprived of their basic needs. They are hungry. They are even more exposed to incomprehensible violence. We arrive about 20,000 people dead, and children, elderly, women, and living in terrible situation. 90%, I heard tonight, 90% of population displaced, case unique, and many other things. Anyway, the chronicle you know very well. There seems to be no place for them, not only physically, but also in the minds of those who decide the fate of nations. I don't know how it's possible not to think about them and their future and their life. This is the situation also, in certain, you can say, in which the Palestinian people has been living in for too long. Even if they are living in their own land, the Palestinians, they continually hear and they are told there is no place for them. For decades, they have been waiting for the international community to find solution to end the occupation under which they are forced to live and its consequences. Yes, it's about time to end the occupation and all its consequences. I don't want to be too political, but something I have to say. Anyway, we are in a homily now. However, today it seems to me that each of us is entrapped by his own pain. Hatred, resentment, and the spirit of revenge occupy all the space in our hearts and leave no room for the presence of others. Yet, we need others. Christmas is precisely about this: God making himself present in a human way and opening our hearts to a new way of looking at the world. This year, here and elsewhere in the world, the noise of weapons, the children's tears, the suffering of the refugees, the cry of the poor, the grief of so many mourning families seem to make our songs lose harmony. It seems difficult to rejoice, and our words seem empty and void. But it is Christmas. In Christmas, we celebrate the coming of Christ, and he came not to blame the world, but to save the world, as I said. And this salvation remains, based on our faith. Our faith says that this salvation is here, is concrete, and nothing can stop and close it, not even the actual circumstances. However, it is just as evident that we struggle, especially here, especially today, to find a place for Christmas in our land, in our life, in our hearts. We didn't have celebration this year. We risk losing that way which Christ opened for us in the labyrinth of the war-torn roads, rubble, and abandoned homes. Our heart, so overburdened by, may fail to fall in tune with the Christmas message. Too much pain, too much disappointment, too many broken promises crowd that inner space in which the gospel of Christmas can resonate and inspire peaceful and life-giving actions and behaviors. So the question is, where is Christmas this year? Where can we look for Savior? Where can the child be born when there seems to be no place for him in this world of ours? The angels give us the answer. On that night and every night, God always finds room for his Christmas. Even for us, here today, despite everything, even in these dramatic circumstances, we believe so. God can make room even in the hardest of the hearts. So, first of all, the place of Christmas is first and foremost God. God generates Jesus to us. And if Jesus is the birth of God, is the presence of God, this is the place of Christmas, is first and foremost God. His infinite and endless love eternally generates the Son and gives him to us in time, even in this time. In the present circumstances, if we want to find the true joy of Christmas, and if we want to meet the Savior, we, the whole Church, must return to God and to his love. We must go beyond the social and political explanation of violence and subjugation of others. Violence and subjugation of others, these phenomena are ultimately rooted in having forgotten God, having made a false image of his face, and having used a fake and utilitarian religious relationship with him. Yes, we use him more than serve and worship him, and this happens all too often in our Holy Land. If we are unable to call brothers our fellow men, neither will be able to call God our Father. It is even more true that we cannot recognize ourselves as brothers unless we return to the true God by recognizing him as a Father who loves everyone. If we don't find God anew in our lives, we shall inevitably lose the way that leads to Christmas, and we shall find ourselves remaining alone in the night without destination. The other place of Christmas is the yes of Mary and Joseph. We shouldn't forget it. If there is a Christmas in Bethlehem, it's because in Nazareth, Mary and Joseph said yes. And they said yes in absolute freedom. They could also refuse, as in book of Genesis. So in absolute freedom, they said yes to this absolute, incomprehensible request of God. in freedom. True freedom is not only the capacity to choose, but is being able to choose with responsibility, with loving responsibility for our good and the good of others. The Son of God, begotten of the Father, has entered the spectrum of time through the open door of human freedom. God entered in the world through the freedom of the man. Christmas, therefore, the Nativity, is found everywhere a man and a woman say yes to God. Wherever a person's life is at the service of the peace that comes from on high, rather than serving their own interests, that is where the Son is born and where he continues to be born. If we want it to be Christmas, even in times of war, we all need to increase our action that speak of brotherhood, peace, acceptance, forgiveness, and reconciliation. Allow me to add, we must all commit ourselves, beginning with me and those who, like myself, have a responsibility to lead and direct the social, political, and religious sphere. We must all commit ourselves to develop a yes-based mindset rather than no-based strategies. Saying yes to God, say yes to what is good, yes to peace, yes to dialogue, yes to the others. It should not be a rhetorical exercise, but a responsible commitment. It should make room, not occupy it. Find a place for others and not deny them one. Christmas was made possible by the space that Mary and Joseph offered to God. It will not be different for justice and peace. Justice and peace will not come unless we make room for them through our open and generous yes. Dear brothers and sisters, my heart's wish is my prayer. Our will to do good becomes concrete through our responsible and generous yes to love and serve. May this commitment be the room that Christ finds so that he may always be born anew in us. I ask this for myself, for my church in the Holy Land, and for every church. May the church, especially our church, the Diocese of Jerusalem, be a home for all and a space of reconciliation and forgiveness for those who seek joy and peace. I ask all the churches in the world that look to us in this time, not only to contemplate the mystery of Bethlehem, but also to support us in this tragic war. Please convey to your people and their government your yes to God, your desire for the good of our peoples, for the cessation of hostilities. It is not enough to talk about ceasefire. We don't want ceasefire. We want to stop these hostilities, to end definitely, permanently, because violence generates only violence. This is not the way. We have to stop this nonsense. So, present this to your government, so that all may truly find again a home and peace. I pray that Christ be reborn in the hearts of those who govern and those who lead the nations, that he may suggest to them his own yes. May those who govern commit seriously to stopping this war. Once again, we have to stop this war. Most of all, may they once again begin a dialogue that finally leads to finding just and dignified solutions for our people. The tragedy of the present moment tells us that it's no longer time for short-lived tactics or for references to a theoretical future. There's not more time. This tragedy says that we need permanent solution. We cannot go back to the previous situation, yes, no, maybe. We need permanent solution, solution that will bring serenity, stability, peace to all Palestinians and Israelis, one close to another. Rather, it is time to state here now a clear and definitive word of truth that may heal the roots of this ongoing conflict by removing its deep causes and unlock new horizons of serenity and justice for all, for all the Holy Land and for our region, which is marked by this conflict. Words like occupation, security, and many other similar ones which have dominated our respective narratives for too long must become trust and respect. This is what we want for the future of this land. Only this shall guarantee a real stability and peace. May Christ be born anew in this land, his and ours. And may the way of the gospel of peace for the whole world begin again from here. May he be reborn in the hearts of those who believe in him, moving them to witness and mission without the fear of night and death. We have too many fears here, too many fears. We have to be courageous. We are the son of light, not son of the darkness. Son of light cannot allow fear to determine their choices. May he also be reborn as a desire for peace and goodness, truth and justice in the hearts of those who do not yet believe. At the conclusion, allow me to say one word to our community in Gaza. They are looking at us, so I want also translation in Arabic. May Christ be born also in our community of Gaza despite all. أتمنى أن يولد المسيح في جماعتنا في غزة بالرغم من كل شيء. I was used to spend few days before Christmas with you every year. قبل كل ميلاد كنت أجي أزوركم وأقضي كم يوم معكم. Only God knows how many attempts we tried to be there with you. ربنا الوحيد اللي بيعرف كم مرة جربنا أن نحقق هذا الشيء، كم مرة بدون نجاح. And we are ready, as usual, we just said before, to do whatever for you. وإحنا على استعداد أن نعمل كل شيء لكم. All our life is at your service. حياتنا لخدمتكم. You are not alone. أنتم مش لحالكم. We will never abandon you. عمرنا ما رح نترككم. Be courageous as you have been till now. كونوا شجعان زي ما كنتوا لغاية الآن. You experience fear, death, and tragedies. اختبرتوا الخوف والموت والكوارث. But you are our light in this moment. لكن أنتم نورنا في هذه اللحظة. Your courageous presence there. وجودكم الشجاع في هذا المكان. So from here, from Bethlehem, we tell you we are hugging you. من هنا من بيت لحم نحكي لكم نعبطكم من هنا. May you feel a little bit the warm and closeness and affection as much as possible. إن شاء الله بتشعروا بهذه المحبة وهذه المشاعر اللي عندنا إياها لإلكم قد ما بتقدروا. I can assure you, visiting all the communities, the love, the concern, the closeness of all our communities to you. كونوا واثقين كل جماعتنا سائلة عنكم وبتحبكم. May the Lord bless of you and all of us. ربنا يبارككم ويباركنا جميعا. So, it is Christmas now. We can only cry and blame or whatever. Christmas is the light. The light who comes to us. وصلنا لعيد الميلاد، ولا يجوز فقط أن نبكي وأن نحزن، لأنه عيد الميلاد هو النور، النور اللي يجي لعندنا. I want you to all of us go out from this place with a smile and eyes full of light. بدي إياكم بنهاية هذا القداس ترجعوا على بيوتكم بابتسامة وبعيون مليئة من النور. Despite everything. بالرغم من كل شيء. Because Jesus today is with us. لأنه المسيح معانا اليوم. He is our joy. وهو فرحنا. And want to bring this joy in our homes wherever you are. خلينا نحمل هذا الفرح لبيوتنا وين ما كنا. Because we are not afraid. لأننا مش خايفين. Never be afraid. أبدا ما تكونوش خايفين. Since most of us are the community, so we know the song, we can sing together, then the master of ceremonies will forgive us. أكيد يعني معظمنا هون عرب وبنعرف الترتيل، ممكن نرتله، أكيد يعني الليتورجيين رح يبهدلونا شوي. Okay. O المسيح. هللويا. ولد المسيح. ولد المسيح. ولد المسيح. ولد المسيح. ولد المسيح. هللويا. ولد المسيح. هللويا. ولد المسيح. هللويا. ولد المسيح. ولد المسيح. ولد المسيح. هللويا. Credo in unum Deum. Factorem caeli et terrae, visibili omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Hac nocte, fratres carissimi, qua apparuit benignitas et humanitas Salvatoris nostri Dei, non in operibus iustitiae nostrae, sed in eius misericordia confidentes, preces Deo nostro supplices. Pro Ecclesia Dei, ut integra fide sustineat et laetanter excipiat, quem immaculata virginitas Verbo concepit et ineffabiliter generavit. Dominum deprecemur. من أجل مدينة بيت لحم، لتستقبل دائما المسيح المخلص بين أهلها، فتصبح رمزا للسلام والمصالحة في عالم تمزقه الخصومات والحروب. Per la famiglia umana, perché il Signore Gesù raduni i dispersi, spezzi le catene degli oppressi, porti la speranza agli sfiduciati, sostenga gli operatori di pace e di giustizia. For all who have come in faith to the grotto of the Nativity of our Savior, that moved by good news of this night, they may have become the leaven of peace throughout the world. Pour tous ceux qui cherchent la lumière et pour tous ceux qui sont sur le chemin de la foi, afin que dans le Christ, ils naissent à la vie nouvelle. Für die ganze Welt, der Herr schenke allen Völkern, Rassen und Nationen seinen Frieden. Por los que a la voz del ángel hemos venido a celebrar el misterio de la encarnación de nuestro Salvador, para que su palabra, convertida en pan de vida y bebida de salvación, sea alimento y luz que guíe nuestro continuo caminar hacia su segunda venida. בליל לידתו של שר השלום, אנו מבקשים, תברך את כל העמים בלילה הזה, והשלום ישכון בין כל האחים ובכל בית בעולם. Quaesumus, Domine Deus noster, ut fidelium tuorum supplicationes apud te ipsa commendet, quae Deum et hominem castis visceribus meruit baiulare. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Grata sit, Domine, quaesumus hodiernae festivitatis oblatio, ut per haec sacrosancta commercia in illius inveniamur forma in quo tecum est nostra substantia, qui vivis et regnat in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, quia per incarnati Verbi mysterium nova mentis nostrae oculis lux tuae claritatis infulsit, ut donum visibiliter Deum cognoscimus, per hunc invisibilium amorem rapiamur, et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes. Vere sanctus es, Domine, et meritu te laudat omnis a te condita creatura, quia per Filium tuum Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritu Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortu usque ad occasum oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplices ergo te, Domine, deprecamur, ut haec munera quae tibi secranda detulimus, eodem spiritum sanctificare digneris, ut corpus et sanguis Filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato haec mysteria celebramus. Ipse enim, qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confidemus, dulce venias. Memorius igitur, Domine, isdae Filii tui salutiferae passionis, nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in caelum, sed praestolantes altum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice, quaesumus, in oblationem Ecclesiae tuae, et agnoscens hostiam, cuius voluisti immolatione placari, concede ut qui corpore et sanguine Filii tui reficimur, Spiritu eius Sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequi valeamus, in primis cum Beatissima Virgine Dei Genetrice Maria, cum Beato Ioseph eius sponso, cum beatis Apostolis tuis gloriosis martyribus et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetue apud te confidimus adiuvari. Haec hostia nostrae conciliationis proficiat, quaesumus, Domine, ad totius mundi pacem atque salutem, Ecclesiam tuam, peregrinantem in terra, in fide et caritate firmare digneris, cum famulo tuo Papa nostro Francisco, et episcopo et patriarcha nostro Pierbattista, cum episcopili ordine et universo clero et omni populo acquisitionis tuae. Votis huius familiae quae tibi hastari voluisti, adesto propitius. Omnes filios tuos ubique dispersos tibi, clemens Pater miseratus, conjunge. Fratres nostros defunctos et omnes qui tibi placentes ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignos admitte, ubi fore speramus, ut simul gloria tua perenniter satiemur. Per Christum Dominum nostrum, per quem in mundo bona cuncta largiris. Per ipsum, cum ipso et in ipso, est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Abba, patris Sabaoth, fiat Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccatu simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. La pace. La pace. Diacono. Sanctum instituto corpore tuo santo, libera da ogni colpa e da ogni male. Fa che sia sempre fedele alla tua legge e non sia mai separato da te. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui a cena magni vocati sunt. nobis quaesumus, Domine, Deus noster, ut qui nativitatem Redemptoris nostri frequentare gaudemus, dignis conversationibus ad eius mereamur pervenire cum Horatio, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. The Most Reverend Father Pierbattista, by the grace of God, and the Apostolic See, Patriarch of this Holy Church of Jerusalem, will give the Apostolic Blessing with a plenary indulgence in the name of the Roman Pontiff to all present who are truly penitent and have confessed their sins and received Holy Communion. Pray to God for our Most Holy Father Pope Francis, our Patriarch Pierbattista, and for Holy Mother Church, and strive, by holiness of life, to walk in full communion with it. إن أبانا الجليل بييرباتيستا بيتسابالا، بنعمة الله والكرسي الرسولي، بطريرك هذه الكنيسة الأورشليمية المقدسة، يمنح باسم الحبر الروماني كل من حضر هذا الاحتفال وقد تاب توبة حقيقية واعترف بخطاياه وتناول القربان الأقدس البركة مع الغفران الكامل. فابتهلوا إلى الله من أجل قداسة حبرنا الأعظم البابا فرانسيس وبطريركنا بييرباتيستا والكنيسة المقدسة، واعملوا على أن تبقوا على كمال الشركة فيها وعلى قداسة السيرة. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Inclinate vos ad benedictionem. Deus infinitae bonitatis, qui incarnatione Filii sui mundi tenebrae refugavit, et eius gloriosa nativitate hunc noctem sacratissimum illustravit, effuget a vobis tenebras vitiorum, et irradiet corda vestra luce virtutum. Amen. Quique eius salutiferae nativitatis gaudium magnum pastoribus ab angelo voluit nuntiari, ipse mentes vestras suo gaudio impleat, et vos evangelii sui nuntios efficiat. Amen. Et qui per eius incarnationem terrena caelestibus sociavit, dono vos suae pacis et bonae repleat voluntatis, et vos faciet ecclesiae consortes esse caelestis. Amen. Per intercessionem beatorum apostolorum Petri et Pauli, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Turibulu giacimenti ad idolum. Corridoi qua dietro. In fondo, passa da qui. In excelsis Deo. partem magnis Unigenis, solus ante principium, natus ineffabiliter, unum et co-splendor Patris, tuus spes perennis omnium, intende quas mundum preces, tui per orbem servuli. Salutis auctor et cole, quod nostri quondam corporis exiliat a Virgine, nascendo formam sumpseris. Es natur hoc sacerdotui, ad quem devoti pergimus, quod solus a sede Patris mundi salus adveneris. Sub caelum terram occuparem. Cum nec quod in eis est auctorem adventus tui laudat exultans cantico. Nos quoque qui sancto tuo redempti sumus sanguine, ad locum natalis tui hymnum novum concinnimus. Iesu, tibi sit gloria, qui natus es de Virgine, cum Patre et Almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Luca. Gloria tibi, Domine. Factum est autem in diebus illis, exit edictum a Caesare Augusto, ut describeretur universus orbis. Haec descriptio prima facta est praeside Syriae Quirino. Et ibant omnes, ut profiterentur, singuli in suam civitatem. Ascendit autem et Ioseph a Galilaea de civitate Nazaret in Iudaeam in civitatem David, quae vocatur Bethlehem, eo quod esset de domo et familia David, ut profiteretur cum Maria desponsata sibi, uxore praegnante. Factum est autem, cum essent ibi, impleti sunt dies ut pareret. Et hic, Pepirit Filium suum primogenitum. Et hic pannis eum involvit. Et inclinavit eum in hoc praesepio, quia non erat eis locus in diversorio. Et pastores erant in regione eadem vigilantes, et custodientes vigilias noctis supra gregem suum. Et angelus Domini stetit iuxta illos, et claritas Domini circumfulsit illos, et timuerunt timore magno. Et dixit illis angelus: Nolite timere, ecce enim evangelizo vobis gaudium magnum, quod erit omni populo. Quia natus est vobis hodie Salvator, qui est Christus Dominus, in civitate David. Et hoc vobis signum: invenietis infantem pannis involutum et positum in praesepio. Et subito facta est cum angelo multitudo militiae caelestis, laudentium Deum et dicentium: Gloria in altissimis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. vesperam Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Bethlehem, ecce in hoc parvo terrae foramine, caelorum conditor natus est. Mihi volutus panis. In praesepio est reclinatus. Inquistus a pastoribus. Inde monstratus ad stellae. Hic adoratus a Magis. Hic cecinerunt angeli dicentes: Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Alleluia. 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 Dies sanctificatus notum fecit Dominus, alleluia. Salutare sum, alleluia. Oremus. Deus, qui in sacratissima noctem hic veri luminis fecisti lustratione clarescere, da, quaesumus, ut cuius in terra mysteria lucis agnovimus, eius quoque gaudius perfruamur in caelo, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Te Deum laudamus. Te Domine Gloria Patris. Iudex crederis esse venturus. Ergo quaesumus tuis famulis subvenit, quos pretioso sanguine redemisti, et terra fat hunc sanctis tuis in gloria numerari. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedice hereditati tuae, et rege eos, et extolle illos usque in aeternum. Per singulos dies benedicimus te, et laudamus nomen tuum in saeculum et in saeculum saeculi. Dignare, Domine, die isto, sine peccato nos custodire. محمد عماد. يا محمد.